Sono Arianna e vengo da Milano. Ich bin Henny en ich kóm oet Mestreech. سميتي سلمى وأنا جاية من الدار البيضاء. Ich bin Carlo en bin van Mestreech. 我叫杨颖浩，我来自上海。 Ich bin Marlou en ich kóm oet Mestreech. Posso avere due beer, per favore? Wat bleef? Mag ik van u twee pilskes? Ja, zeker. Dank u wel. سلام. عفاك، واش تعرفي فين كاين الجزار؟ Wat bleef? Wèt geer boe hei 'ne slachter is? Ah, geer zeet al wied. Hei d'n hoek um, en dao is 'ne gooje slachter. Dank u. Dank u. Kan ich uch helpe, mevrouw? Nienke, ji gei, wa, ji baike, wo, toewe ma. Sorry, mer dat verstaon ich neet. Mag ik van u een ontschenk? Jazeker, dan maar.